I le ganga whaaloalo te toi whaatalo whaatuai leo whaafonga le nei fo I whao poponga o nisi o tala meo lo te tupu I Sāmoa o se mai ilo whaafonga. Wa whaalawi lo whaalawi tele mai al matanga ruenga leo leo e ta wala mai le sui o Fisasili le ia ta wafa masanga Samuelu ia swafa o a fio anga ma ata o fōlinga I lanto wa tau fia nel matanga ruenga mai I o sofa inga e fitu lea na whaatino I tu tono I le na o le tasi le vaiaso mai le aso se fulma le ono te sema e o mai le aso lo se fulma le tolo te sema o a fio anga sa ma fuli e ia o sofa inga na maua mai fuala au whaasaina ne e au fia I le lata o leo ne vaitele ma vaitele fau whangali iuta fale lau niu tai ma le au waa e wha maunga fo I mo I lanto o tau fia o le toa tele I lanto to se fulma le fitu le ua wha amao nia mo tau fia e le aini ngā ruenga tū mau o ngā lulue ai paule o le ala ngā tupe o lo whaalango lango I le tau singa o lato o ainga peitai e maua e le tele o a seta mataunga tā me to tino lo o umia I lanto nei maua nga I ele matanga ruenga e tau fia uma I a seta ai wha ngā solo Iesu e su enga wha apitoa al tula fono o mena mō whaatasi I o sa whainga ma I lanto e au fiei paipai ulai le aisa o marijuana wa mae o na tā ai e whaatau inatu ma se leni e au fiei le lua afe ono se lau fitu se fulma le valu tā la tupe Sāmoa o le lima se lau ono se fulma le valu tā la tupe Amerika ma le afe lima se lau lua se fulma le lima tā la tupe New Zealand tolu se lau tā la tupe Aotearoa ma le lua se ful tā la tasi fiti e le to se fulma le fitu le ua wha amao nia o tā fia e to se fulma le lima o alii ma tamai tai e to lua e le aso se fulma le fitu Februari vala a wai la to mta au pui luma le wha amsinonga o le mamafa o nei aisa mo le tanga pepa I tasi e o atu le lua tesi ma le fitu se fulma le tolu kalama o ripotia le li tio wha vau maa loa New Zealand e le to iei se isi se le ni lunga tolu se fulu miliona Tala le na awina mai wha mea lofa mo a fio angana a fia I le mangoto o le vaasu e sui o lo lātu o tunu e ngāta I whale o te fito ala. Na toi au maia I lunga le li tio wha vau malo New Zealand nisi o tusi na sai nia wha vau malo I le ofisa o le vaa I whafua Samoa o lo sai nia le fionga le pāle mi o le whainga malo taruai le fionga fia mena o mi mata afa wa whaadi ai wa maali lia le malo e le toi iei se isi vai ngā tupe toi mo mia I lunga atu le sele ni wa fō ina. Mai na whaalia manino e fo ele minister wa I whafua New Zealand ia Winston Peters o le se fulu miliona tā la lea o le a4 ia o mai lo nisi o mata opo e whaatitahu I le mangoto e o lo lato wa le mana wanui I ngā tai whale o sa fata. Peitai e whawo pea o na mata I tū le ngā lurue whaatasi o malo e lua le mata I tū ino a fianga o le sio manga o ia a fio anga ni a fianga. Peitai o lo atangia le iai o nisi o whaatala noanga e iai ni vai ngā se leni e mawhai o na viso swani ma iai le malo New Zealand o lo tau mawhai atu iai le whaatala noanga I le vao malo e lua. Peitai o le masina whauro o whaalawi lo le te tai o le atunu o le atu whatuwha toi lo I tangata te to tasi ma lau whai businessi o le tu malo sa whata masi umo. Wa mai al whaatala noina o te whono o viso whono whaavai limas fulmaltasi ma wa mauti no ai e to alua ia sui fai pula le JPP. Wa whamania ina I vaenga o la tōna tāru sanga I whaurulunga o ia whonu whaavai. O I la ua ia o le sui fai pule o vai maunga numero 4 ma le sui fai pule o sa whata numero 2. O niso I la tōna tūstāru sanga mai tū malo e valu o lo te ele whaai unga e na ua le whidifilia e au fiai ma le taitai o le tuangai. Peitai o niso sui fai pule le italo sanga le ana whaalia manino le fionga le taitai o le atunu le fionga le pālimia. O nisi o whaafitau le natula I mai le whaatala no ino ia hawa noa. E au fiai le awai atu o nisi o sui whaipula le JPP. O I la tau na tusi tālo sanga I le hawa noa. Mai ua pāsia I nei le kāpeneta swafa umo I la tau na tusi tālo sanga ma ua whaamanu ieina. Mai I tū malo e lima se fulmalitasi o le atunu. Ma o le atu ina atu lo le lisi o swafa o I la tau. E whafonga aloa ia le minister mtanga luengo tinamata mai tai. Ati na unu manga whasotai. Wa whailo mai le whai unga o le whaamsinonga o le li Samoa
na malanga ngā ruenga whaafai au Satalia ia lofa ngā lofa, lua se fumalfitu tau sanga le matua. O lo mōlia ngā lofa i se whaaflaven tūlai mai i le a November o tau sanga lua whelua se fumaltolu, na ia whai niwi ngā mātanga i se tamai tai talavau au Satalia. Peitai i le whaanga solongo le mata upul whaamasinonga, na toe suia e le tali te te a ngā lofa i le tali ioe, e na wa mahe al mōli maua lea tamai tai. Mai whaato a ngā waa lea talavau Sāmoa i le palola, e le masino November lua se fulmale iwa. O Tala fowia, manuia tele ni yaso si o tātua tino o, whasoi fuia.